Mv maaih daaih, ninh ziangh mengh mbuo kec zaangc, norm kec zaangc fei mienh waac, kangx yietc mienh nyei dorh zong, norm kec zaangc fei mienh waac. Naaiv naaic mienh gorngv, yie haih cai zenx. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Nyei biauv. Mbav naaic gu'nyuoz aengx gaengh ceix jienv ndaaiv. Borqv naaiv gu'nyuoz. Gaengh ceix jienv ndaaiv, gaengh ceix jienv ndaaiv. Naaiv naaic mienh gorngv, yie haiz cai zenx zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Tin-Hungh nyei biauv. Borqv naaiv gu'nyuoz, borqv naaiv gu'nyuoz, gaengh ceix jienv ndaaiv, 砌起来, ceix jienv ndaaiv. Naaiv naaic mienh 这位人 gorngv, yie haiz cai zenx, 我把那个拆光, zaangc 就是进, Tin-Hungh nyei biauv, Tin-Hungh nyei biauv. Borqv naaiv, borqv naaiv gu'nyuoz 3天里, gaengh 这个他自己要砌起来了, ceix jienv ndaaiv, ceix jienv ndaaiv, 他自己要砌起来了, 房子拆了，他自己要长起来了。 Naaiv naaic mienh gorngv, yie haiz cai zenx zaangc Tin-Hungh nyei biauv, borqv naaiv gu'nyuoz gaengh ceix jienv ndaaiv. 有面分散几个国家，也要托付我们有面努力向上，时不待我，出院有面，学业有成恩，走向文明进步，永享幸福平安。 海来牛牛保海，海来保面平安。来来。